Du warst mein Bruder, Nick. Ich half dir bei der Flucht aus dem Institut. Wir gingen gemeinsam. Wenn ich dein Bruder wäre, wüsste ich es. Das alles haben wir nur diesem verdammten Funkgerät zu verdanken. Der Festlandbewohner. Super. Du ballerst ein bisschen rum und denkst, du bist ein Held. Das ist unser Kampf. Unsere Insel. Todesvorhersagen für Far Harbor und das Zentrum der Insel. Es ist schade. Sie sollte sich auf sich und ihr neues Leben konzentrieren. Bin ein Detektiv. Ich sollte dich finden. Du bist was? Was ist, wenn du das nächste Mal nicht hier bist, hä? Oder das Mal danach? Entweder kommen wir Harbor-Bewohner allein zurecht, oder wir treten zusammen die lange Reise an. Und somit herzlich willkommen zurück bei Far Harbor. Wir werden uns wieder in die wunderschöne Power-Rüstung schmeißen, die wir das letzte Mal noch schnell repariert haben. In meinem Beruf sieht man oft das Schlimmste im Menschen. Aber wart einmal. Das setzt einem manchmal echt zu. Ja, ich weiß nicht. Das ist wirklich, ja, was soll ich da dazu sagen? Wir werden das aber trotzdem schnell ein bissel aufmöbeln, die ganze Kacke. So. Damit mer's dann haben, wann's soweit is. Linker Arm. Wart einmal. Jetzt interessiert mich was. Abraxo, Zuckerbomben, Vim, Railroad. Okay, ich hätt gesagt, wir lassen's so, oder? Wart einmal, was haben wir denn da alles herinnen? Okay, der Torso hat. Wir können ein Jetpack benutzen. Das machen wir. Was haben wir da herinnen? Verringert die Aktionspunktekosten beim Sprinten. Das machen wir doch glatt. Linkes Bein. Ja. Ui, Glasfaser geht uns aus. Nicht gut, nicht gut. Ja, waffenlose Angriffe haben wir fast nie. Aber egal. Ma geil. Jetzt haben wir da ein Jetpack, aber jetzt sind wir unabhängiger. Ich kann uns kaum noch auseinanderhalten. Na, willkommen im Club, Nick. Ich weiß ja auch nicht mehr, wer du bist. Okay, wo waren wir denn zuletzt? Wir waren zuletzt da hinten irgendwo. Haben wir das schon entdeckt? Na. Da waren wir zuletzt, genau. Da werden wir weitermachen, um die Insel zu erkunden. An der Roboterwerkbank lässt sich Pipapo und bla bla bla. Ah, es ist wieder des Tages, genau. Mehr ist einfach. Einmal in die Richtung weiterlaufen. Degeneriert. Unberechenbar. Ui. Ich glaub, die sind auf Stress aus, die zwei Burschen. Die zwei Herrschaften. Jawohl, nicht allein. Jeder überlebte Kampf ist ein guter Kampf. Ja, ja, Nick, du sagst es. Was is dann da hinten? Ghoul-Supermutanten, okay. Ja, ich hätt gesagt, wir mischen uns einfach einmal ein. Was? Jetzt schon Rückzug? Is ja langweilig. Nick, du kümmer dich lieber um den Ghoul. Ach, Nick. Aber einiges an Aktions... Ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Eben nicht. Mit einem Supermutant. Du bist ja wirklich schlau, Nick. Okay. Ne, Planke hätt ma jetzt net mitnehmen brauchen. Was is dann das da? Na gut, haben wir das auch gesehen. Ein kleines Gebäudchen, aber nicht auf der Karte. Ach, schade. Also dieser Nebel hat schon was Beeindruckendes an sich. Aha. Schaut ja eher aus wie ein UFO. Wart einmal. Speichern. Geht's eh, Nick? Sehr brav. Oi. Jetzt schau ich noch grad, ob ma vielleicht Granaten haben, was ich zwar net glaub, weil ich Depp ja immer die Granaten wegstur. Kein einziger Legendärer dabei. Na gut. Was war das? Schau mal, wer da ist. Boah. Boah. Au! Okay. Hammer da noch irgendwas? Nö. Verdammt, nichts gefunden. Nix gefunden, dass sowas gibt. Gute Nacht! War's das? Ausputz erledigt. Oh! Und das is immer geil. Also ich glaub, das wird nie funktionieren, ha? Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Ja, was hast du geglaubt? Ah. Fight Furies. Na bitte. Komm, Nick. Wir gehen mal weiter. Oh. Wie schön. Hast du ein Problem? Schon erledigt. Naja, viel war net. Wo gehn mer als nächstes hin? Mal scheen. Wir gehen jetzt mal Richtung Rayberry Point. Ich glaub, die Waffen können wir dabei mal wegstecken, ein bissel. Das muss man mit einmal hinhauen. Also bin ich beleidigt. Nicht dein Todestag sein. Ich bin beleidigt. Naja, weißt was, bis der trifft, können wir da ausrahmen auch. Anscheinend nimmer viel, Nick, weil jetzt is er tot. Das Raider Leader und der andere Schas is ja immer der gleiche Mist. So. Nemmen wir uns mit. Eine Bratpfanne, schön. Jägerpelz-Outfit, das klingt geil. Habt ihr das Gestapf jetzt aa grad gehört? Ja, da is nur wilder Ghoul. Mit dir los. Aha, okay, müssen wir grad aufpassen, sonst is die KI von uns aa noch beleidigt. Da sind se gleich zu viert, aa gut. Mir leid, Leute. Auf uns kaut niemand rum. Sollte nicht lang dauern. Tja, wenn es... Mei. Die Ghule sind wie Gummibälle. Oder so wie... Du magst Antiquitäten, nicht wahr? Richtig. Wie Plastilin. So, das wollt ich sagen. Okay, vier Haarklammern, das is aa schön. Weiter geht's. Richtung Rayberry Point. Ich kann mich an alles aa nimmer erinnern. Oh. Da kommt jemand. Da! Die gehen uns nicht mehr auf die Nerven. Dein Wort in „Wenn's en gibt, Gott is oanig“. Na, wo hast du dich verkrochen? Oh! Da gleich noch zwei von die Nasenrammeln da. Dankeschön, Meister Propper. Du, halt! Oh, der geht gleich komplett auf Angriff. Herrlich. Ja, aber wo is jetzt Rayberry Point? Mal auf die Karten schauen. Schaut net mal so schlecht aus. Ich glaub, das is die. Nö. Ne, ich weiß, mit der Power-Rüstung da durchs Wasser waten is ein ziemlicher Rotz. Ah, haben wir wieder den gleichen? Ja. Jetzt, da geht's wieder. Komm her, mein Freund. Die Luft ist rein, denke ich. Ich muss vorerst warten, bis sich die Aktionspunkte wieder aufgeladen haben. Weil ich weiß, da war nämlich noch ein zweiter. Wir nehmen jetzt wieder mal andere Waffe. Doppelt gemoppelt. Hä? Klein, fein, mein. Da hätten wir über 2000 Schuss. Na bitte. Na toll. Da is aber was Größeres hinter uns. Leuchtend, giftig. Kriegen wir den Kopf? Sehr gut. Nick. Nicky. Pfui Deiwel! Nick? Wo is der Nick? Ah, da. Ah, die Musi is geil.